Isaiah a lian 51. Zion hehnepna thute. Topa in hotkhiat ding a ut, Topa a zongte aw, ngai un. Note hong ki-eukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk en un. Na pa uh Abraham le note pianna Sarah ngaihsun dih un. Bang hang hiam cihleh khat bek ahih laitakin amah ka samkhia a, amah thupha pia in tampi ka phasak hi. Tu-in Zion ka hehnem ding hi. A kisia ama munte khempeuh puahpha in, ama gamlakte Eden huan sung ka bangsak ding a, ama sehnel gamte Topa huan ka bangsak ding hi. Ama sungah lungdamna le kipahna, lungdam kohna le lasakna awging om ding hi. Ka mite aw, ka thugen hong ngai un. Minamte tungah thu ka hilh a, keima thukhamin amaute tungah khuavak tun ding hi. Manlangin hong pai-in amaute ka honkhia ding hi. Ka gualzawh ding hun hong nai ta hi. Keimah in minamte ka uk ding hi. Tuipi gei-a gamte in kei hong muang uh a, amaute in keima hotkhiat ding hong ngak uh hi. Dakto in vantungte en unla, leitung zong ensuk un. Bang hang hiam cihleh meikhu bangin vantungte mangthang hi. Puan bangin leitung patkhia ding a, ama tunga tengte pen thokang bangin si ding uh hi. Ahi hangin keima hotkhiatna kip tawntung ding a, keima khahkhiatna bei ngei lo ding hi. Thuman a thei, na lungsim uhah keima thu a vom mite aw, ka thu ngai un. Mihingte kosiatna kihta kei unla, amaute hong simmawhna hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cihleh nget in puan a nektum bangin amaute beimang ding a, lungno in samul puan a pehtum bangin amaute maimang ding uh hi. Ahi hangin keima khahkhiatna om tawntung ding a, khang tawntungin ka hotkhiatna kip ding hi, a ci hi. Khang lo in, khang lo in, thakhauh in Topa aw. Khang sawtpi hun lui lai-a bangin na vangliatna zangin hong huh in. Rahab a satzan gawppa, gulpi a sunpa nangmah hi lo na hi hiam? Tuipi, tuithukpite a keusak, a kihonkhia mite kantan dingin tuithukpite lampi in a bawlpa nangmah hi lo na hi hiam? Topa mi a kithehthangte hong ciah kik ding a, lasakna tawh Zion ah hong pai ding uh hi. A tawntungin amaute lungdam ding uh a, amaute in lungdamna le kipahna ngahin dahna le khuisatna nei nawn lo ding uh hi. Topa in kei, keimah pen note hong hehnempa ka hi hi. Lopa sangin sauvei a nungta zaw tuan lo mihing lellelte bang hangin kihta na hi uh hiam? Vantungte zalin leibulpite a koih, note a hong bawl Topa hong mangngilh khinta na hi uh hiam? Note susia dingin a kithawi, no a hong nengniamte hehna bang hangin kihta in lauthawng tawntung na hi uh hiam? Amaute hehna in note hong susia zo het lo ding hi. Thong sunga kikhum mite kikhah baih ding hi. Amaute sauveipi nungta ding uh a, an nek tuidawn kitasam lo ding uh hi. Bang hang hiam cihleh kei pen tuipi tokgawpin tuihualte a hawksak Topa, note Pasian ka hi hi. Keima min pen vanglian Topa ahi hi. Vantungte zalin leibulpi ka phut a, Zion kiangah nang pen keima mi na hi hi. Nang tungah thu kong hilh khin a, ka khut tawh nang ka hong hu hi, ka ci hi, a ci hi. Topa khut sung panin ama gimpiakna hai a dawn khin, hoihna haipi a tawdat dongin a dawn khin Jerusalem aw, nangmah kisosuah tawm in, nangmah kihanthawn tawm inla dingtangto in. Na mite khempeuh sung panin nang a hong makaih ding kuamah om lo a, na khoisa tapate khempeuh lak panin na khut a hong len ding kuamah om lo hi. Nang tungah siatna le maimanna, kialpi le namsau, hih thu nih hong tung zo hi. Kua in nang hong dahpih ding ahi hiam? Kua in nang hong hehnem ding ahi hiam? Na mite gimkhin a, ngenthang sungah a awk sanang bangin lamkiu khempeuh ah amaute lum uh hi. Topa hehna, na Pasian taina amaute in a thuak uh hi. Tua ahi ciangin gimna a thuak, zu ne lopi-in zukham a bang note in hih thu za un. Ama mite adingin a thumsak Topa, Topa ahi note Pasian in hih bangin ci hi. En un, note khut sung panin hoihna hai ka lakhia khin a, ka hehna haipi na dawn nawn kei ding uh hi. Note kiangah na tung uhah kong pai theih nadingun kunsuk un, a hong ci. No a hong bawlsiate khut sungah tua haipi ka koih ding hi. Note in na nungzang uh leilak bangin bawlin, amaute pai nadingin kongzing lampi bangin na bawl khin uh hi, a ci hi.